Уӕ хуарз хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ, комкоммӕ эфири программӕ «Изӕры рад» ӕма зи амонӕг Саулохти Лана. Евгъуд анзи фӕсевӕдон форум «Машук» гранти фӕрци нӕ республики минӕвӕрттӕ рамулдтонцӕ 47 милуан соми. Ӕригӕнтти ӕхсӕн ес уӕхӕнттӕ, нуриуӕнгӕ уони фӕрӕзти фӕрци е гъуддаг кӕмӕн фӕрӕстмӕ уӕхӕнттӕ. Сӕ проекттӕ бацудӕнцӕ алли къабӕзти хӕццӕ, ес социалон ӕма культурон проекттӕ. Ачи студий уазгутӕ нцӕ ӕхцай фӕрӕзнитӕ ка рамулдта, уӕхӕн ӕригон лӕхъуӕнтӕ, фӕсевӕдон форум «Машук»-и уӕлахездзаутӕ Гъуцъунати Азамат ӕма Гоцелти Марат. Ӕгас нӕмӕ цотӕ. Дзӕбӕх. Маратовы дӕуӕй райдайджынӕн радзорай дӕуӕн уогӕ уӕдуемӕн дӕр проекттӕ бастӕнцӕ видеоӕрмӕгути хӕццӕ ӕригон ке айтӕ еумӕй дӕр бӕрӕгӕй. Марат, дӕуӕй райдайджынӕн радзорай дӕуӕн дӕ проект ци хӕццӕ бастӕй? Мӕ проект хонуй Ираф Медиа. Ма на проекте ӕргъуди кодтан цӕмӕй фӕсевӕд зононцӕ сӕ фидтӕлти истори, цӕмӕй макӕд исӕфтуа, ма цӕмӕй нӕ фидтӕлти хӕзнатӕ гъуди кӕнонцӕ, уомӕ гӕсгӕ ӕригон форматти. Уой туххӕй ма нур адӕн сӕ фулдӕр адӕн в общем, айдагъ фӕсевӕд нӕ, фал хестӕр адӕм дӕр сӕ бон ӕй бакӕсун нӕ ӕрмӕгутӕмӕ. Уомӕ гӕсгӕ ечи ӕрмӕгутӕ ӕнцӕ алли кари адӕймаги аккаг. Ма нуриккон фӕсевӕд кӕсунцӕ Инстаграм, Ютуб, еухан социальный сеттӕмӕ. Ма еухан форми бай скодтан на проект, цӕмӕй еучи площадкитӕбӕл равдесӕн райони рӕсугъд бунӕттӕ, райони райони ка рацудӕй, очи зундгонд адӕмти хӕццӕ интервьютӕ, цӕмӕй фӕсевӕд бӕллонцӕ уони уони хузӕн, цӕмӕй сӕхе равдесонцӕ ескуд адӕми астӕу выделиться скӕнонцӕ. Гъо, Максай, куд зонун, уотемӕй дӕ видеоӕрмӕгутӕ вдесис хуӕнхти рӕсугъддзийнӕдтӕ, сауӕнгӕ ма Хӕзнидони мӕзгитӕй зӕгъай, берӕ дӕхуӕдӕг куд загътай Иристони хӕзнатӕ, фал фулдӕр уӕддӕр де ргом цӕмӕ здахис? Ӕрдзи рӕсугъддзийнӕдтӕмӕ ӕви кӕцидӕр культурон объекттӕмӕ? Алчидӕр хаст цӕуй мӕ проектмӕ. Куд зӕгъон, историкон объекттӕ дӕр си ес, федеральный значение кӕцитӕ иметь кӕнунцӕ уӕхӕнттӕ. Ес си природон объекттӕ. Стан уӕхӕн бунатмӕ хуннуй Мади хори дор. Е кӕми ӕй? Е ӕй Задӕлескӕрдӕги сӕрдар, уоми ес дор, ма дууӕ хайи фӕцӕй. Астӕу ба ес выемка. Цума сӕ хурфи хор адтӕй ма минкъий хор. Ӕма нӕ фидтӕлти ӕргъӕуттӕмӕ гӕсгӕ ба е адтӕй хори мади дор ма ӕрхаудтӕй, ма нӕуӕг хор скастӕй хӕрдмӕ. Цал анзи дӕбӕл цӕуй, Марат? Нур мӕбӕл цӕуй Нӕудӕс анзи. Ечи нӕудӕс анзи ӕма ечи ӕгас хабӕрттӕ ӕвӕдзи еунӕг дӕхуӕдӕг нӕ зони, фал дин хестӕртӕй кадӕр ӕнхус кӕнуй, нӕ уогӕ историй хӕццӕ баст ӕрмӕгутӕ ӕнгъӕлдӕн ӕма кадӕр дин ӕнхус кӕнуй. Ма ечи кадр ка ӕй? Хонхи фарӕ уалдзӕг хонхи берӕ рӕстӕг фӕдтӕн, берӕ адӕми хӕццӕ базонгӕ дӕн, хестӕртӕ, кадгин хестӕрти хӕццӕ. Ма мин байамудтонцӕ аллихузи рауӕнтӕ. Ма гъеуӕд райдӕдтон сагъӕс кӕнун, неужели ӕз нӕ зудтон мӕнӕ ачи рӕсугъд бунӕттӕ. Ма ӕз мӕхе зундгин ӕнгъӕлун. Ма ӕз кӕми нӕ зонун, уой ба мадта значит берӕ кадртӕ нӕ зонуй. Еди мӕ зӕрдӕмӕ ечи загъд фӕццудӕй. Ма ма уомӕ гӕсгӕ ба зӕгъун Еуей гъӕуй базонун, куд фулдӕр адӕмӕн. Ма райдӕдтан архайун именно современный ӕрдӕги. Дӕ грант цӕйбӕрцӕ ӕхца рамулдта? 250 тысяч. Хуарз, ома фӕстӕдӕр рахезинан ӕхцай фӕрӕзнитӕмӕ Азамат молати сабур бадуй ма уой хӕццӕ дӕр ӕма ке радзубанди кӕнӕн. Азамат, дӕу видеоӕрмӕгутӕ баснцӕ спорти хӕццӕ, нӕ? Радзорай, ду ба цӕмӕдессагӕй чи бакодтай ӕма Машуки дӕ грант рамулдта? На проект ӕнгъезуй дууӕ хайи ракӕнун. Еу хай есиан социалон роликтӕ, кӕцитӕ нӕхуӕдӕг езон, мӕнӕ нур адӕммӕ ку бакӕсӕн, кӕмӕн кустӕй, кӕмӕн ахурӕй нӕ фӕууайуй алли бон архайунцӕ сӕхебӕл спорти рдиги. Ма нӕ фӕндуй, цӕмӕй фулдӕр адӕм, фулдӕр фӕсевӕд райдайа спорти рдиги архайун ӕхебӕл. Ма уой туххӕй зӕгъун, расагъӕс кодтан ме мбӕлтти хӕццӕ ма зӕгъун, сесӕн зӕгъун, гьӕйдӕ мотивационный социалон роликтӕ, цӕмӕй нӕ адӕм фулдӕр спорттӕй архайонцӕ. Е еу хай. Иннӕ хай ба ма сесдзиан авд ролики, уони дӕр YouTube-мӕ сӕ багӕлдзиан, кӕцити равдесдзиан, кӕци хуӕруйнӕгтӕ ес хуӕрӕн, кӕцитӕ нӕййес, цӕмӕй, о, тухӕ ма берӕ адӕмӕй нӕ зонунцӕ, мӕнӕ син фӕззӕгъунцӕ белок, углевод. Ма адӕм базонгӕ дӕр кӕнунцӕ, кӕци ци цӕйбӕрцӕ сӕнгъезуй хуӕрун, цӕйбӕрцӕ не нгъезуй хуӕрун. Ома социалон роликтӕй райдӕдта, уордигӕй ба сабургай бахизтӕ адӕймаг цӕмӕй дзӕбӕх цӕра, нӕ, ӕнӕнезӕй, уомӕй чи гъӕуама хуӕра, уомӕ дӕр, нӕ? О, мадта, еуӕрдиги дӕр иннердиги дӕр ӕнӕнездзийнади хӕццӕ баст ӕнцӕ. Нуриуӕнгӕ чи бантӕстӕй, исистайтӕ ести хуӕн роликтӕ? Хо, мӕнӕ нур фиццаг бал архайӕн, сценаритӕ ниффинстан, дууӕ роликки мӕн удта авд иннетӕ мӕнӕ хуӕруйнагбӕл кӕми дзордзиан. Сценаритӕ си ниффинстан, мӕнӕ нур бунат иссердтан, ма мӕнӕ нӕуӕг къуӕрей сӕ райдайдзӕн есун. Дӕу грант ба цӕйбӕрцӕ хца рамулдта? 100 000. 100 000. Ага, Марат, дӕуӕн фулдӕр адтӕнцӕ де хцай фӕрӕзнитӕ дӕр уогӕ, ӕвӕджи дӕу зӕрди чи рафтудӕй, уомӕн ӕхцай фӕрӕзнитӕ дӕр фулдӕр гъудӕй, нӕ? Гъенур ксайтӕ, цалинмӕ фиццаг хатт адтайтӕ Машукки нур? Ма ду кӕци хатт адтӕ? Ӕвӕджи ӕртиккаг. Ӕртиккаг. Уӕлахез фиццаг хатт фӕдтӕ? На. Никки дӕр ма рамулдтай? О, фиццаг хатт ку адтӕн рамулдтон, дуккаг хатт esi уже организатортӕй адтан, спорт кодтан. Мӕн Машуки спорт кафе мах адтан, сӕхе цауӕтты мын кодтан. Аци анз ба, зӕгъун, еу хатт ма бавзарӕн рамолун ести. Хабар хуарз. Марат, нуриуӕнгӕ дӕуӕн ба чи бантӕстӕй, цӕмӕй мӕнӕ нур чи роликтӕ есис, уони есай, уомӕй вӕджи хӕццӕ дӕр ма адӕн косуй, на? Видеоӕрмӕгутӕ ка есуй? Ӕрӕмбурд кодтан командӕ проекта ка хуннуй уӕхӕн адӕм. Ма еумӕ архайӕн фиццагидӕр сценарийбӕл. Уой туххӕн ӕма нуриккон рӕстӕги цӕмӕй дӕ контент уа актуальный, уомӕ гӕсгӕ гъӕуй дзӕбӕх расагъӕс кӕнун, чи гӕлдзгӕй, куд гӕлдзгӕй, кӕми чи ивӕргӕй, кӕми чи дзоргӕ нӕй, кӕми ба чи дзоргӕй. Ма еубӕл архайдтан еу цалдӕр мӕйи. Ма фарӕ, ӕвӕджи, ноябри ӕрдӕмӕ ба архайӕн уже именно выпуск был. Ма искодтан уже цалдӕр объекти сӕ историй хӕццӕ, сӕ значимости хӕццӕ. Ма нур ба ма райгон кодтан на проекти медӕг уӕхӕн рубрикӕ, ма хуннуй «Память Победы». Вот ма анзӕй год памяти и славы, уомӕ гӕсгӕ ба мах Юбилей у нас. О, 75 лет. Уомӕ гӕсгӕ ба мах райдӕдтан на памятниктӕ именно тугъди рӕстӕги хӕццӕ кӕчитӕнцӕ связанный. И уой туххӕй райдӕдтан есун видеотӕ, аллихузи ӕрмӕгутӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ сагъӕс кӕнун, что мах ӕрмӕгутӕ нцӕ любой кари адӕймаги аккаг. Алли карӕн дӕр цӕмӕдес. Ӕвӕджи сумах дӕр иннетӕ куд уотӕ кӕсетӕ, цал адӕймаги мин бакастӕй мӕ роликмӕ. Уӕ ду дӕр, Марат ӕма ду дӕр Азамат зӕгъайтӕ, еу ролик кӕчибӕл кӕчимӕ бакастӕнцӕ тӕккӕ фулдӕр адӕн. Кай зонуй ма кӕчидӕртӕ иннетӕбӕл фӕхъхъӕбӕрдӕр ӕнцӕ. Мӕнӕн мӕ тӕккӕ фулдӕр ролик адтӕй фулдӕр творческий ролик. Уотид хуӕнхтӕ, рӕсугъд хуӕнхтӕ ма рӕсугъд стих в прозе. Ма ечи ролик, по-моему, цалдӕр то ли 10 000 чидӕр уотӕ просмотры. Ма Азамат ду ба? Ну, куд зонис, темӕ нур нӕма систа, мӕнӕ нур ци проект был архайӕн был. Ма дин зӕгъдзӕн, уой размӕ ке кодтон, уой туххӕй ма мӕнӕ еу проект адтӕй. Уми промо-ролики стан мероприятие адтӕй. Спортивно-патриотический лагерь для девушек. Охан, хо, наес охан Уӕрӕсейы мӕ мах фиццаг скодтан. Ма фарӕй ку кодтан, уӕд имӕ промо-ролики стан ма не был адтӕй 36 тысяч. Бакастӕнцӕ. Ӕнгъӕлдӕн ӕма раст над равзурстайтӕ. Гъенур ксайтӕ, кай зонуй ма нӕ телевизормӕ кӕсгутӕ нӕмӕ кӕсунцӕ, ма зонцӕ, чи дзӕбӕх биччеутӕнцӕ, ӕцӕгӕйдӕр ӕхца рамудтонцӕ, сӕ гъудитӕ исӕнхӕст кодтонцӕ. Радзорай, Азамат, цӕмӕй гъенур Машукки дӕ къарӕ схауа, нӕ? Ма бадинӕнтӕ сӕ ӕхца рамолун. Уомӕй ӕвӕджи чидӕр сосӕг чи нӕдтӕ си ес, нӕ? Кай зонуй ма проект хуӕздӕр растдӕр кудӕй ниффинсун. Сӕйраг ӕртӕ гъуддаги чи гъӕуй бакӕнун, цӕмӕй дӕ проект рамола? На телевизормӕ кӕсгутӕн. Сосӕг чи нӕдтӕ? Ӕвӕдзи ци рӕстӕг еуӕхӕн берӕ сосӕгдзийнӕдтӕ нӕййес, уой туххӕн ма цифӕнди кусти дӕр куд ӕй, ами дӕр хе уотӕ. Фиццагидӕр гъуама зонай, цӕбӕл финсай, уой туххӕн ма аллердиги ку райсай ести, ци нӕ зонай, уордиги ести ку райсай, уӕд уӕд дин хъӕбӕр зин уодзӕй ибӕл ниффинсун. Уӕд хумай нӕ лӕдӕрис, куд ци, кӕми куд ӕй, кӕрӕдзей хӕццӕ куд баст ӕнцӕ. Ма фиццагидӕр гъуама зонай, цӕбӕл финсай. Дуккагидӕр ибӕл гъуама дзӕбӕх берӕ рӕстӕг схарз кӕнай. Уой туххӕй ма мӕ фиццаг проект ку финстон, фиццаг хатт ку рамулдтон, уӕд ибӕл бадтӕн ӕртӕмӕй ӕнӕрлӕугӕй. Ӕртӕмӕй финстон, цӕмӕй зӕгъон, вот хумай фиццаг фиццаг хатт Машукмӕ ма мӕ хъӕбӕр фӕндадтӕй Хъӕбӕр дессагтӕ ма кастӕй, нур чи ниффинсон, цӕмӕй мин рауайа. Хо, хо, хо. Еци гъуддаг дӕр удта ма ибӕл сагъӕс кӕнис, эксперттӕн ци бавдесун гъӕуй, цӕмӕй ой Сӕ зӕрдӕ син цӕмӕй ралхӕнон. Сӕ зӕрдӕ син цӕмӕй ралхӕнай. Хо, мадта ой хо ма мӕхуӕдӕг мӕхецӕн ку лӕвардтайнӕ ӕхцауат, хо. Фал ми сӕ кадӕр дӕттуй, ма ма уоцирдиги дӕр фӕгъгъӕуй. О, дӕр сагъӕс кӕнун гъӕуй. О, ма мӕнӕ ба дууӕ. Тӕккӕ сӕйрагдӕр кӕбӕл гъӕуй. Ӕнгъӕлдӕн ӕма ӕз дӕр мӕхе бафӕлвардзӕн еу анз. Уомӕн ӕма мӕлӕти хецаумӕ кӕнун дзубурдзагъдӕй. Марат, мадта ма дӕумӕ бауӕхӕн фарста. Куд ӕй зонӕн, уотемӕй Иристони туризм хуӕздӕрӕй-хуӕздӕр кӕндзӕй бонӕй-бонмӕ, уобӕл берӕ дзурд цӕуй. Дӕумӕ ба куд кӕсуй, Иристони туризмӕн нӕ федӕн куд ӕй, куд ӕй зонун, уотемӕй ӕрӕги уӕхӕн унаффӕ рахастонцӕ, ма хуӕнхтӕмӕ цӕугӕй фӕззиндзӕй нӕуӕг хеерхӕфсӕн бунӕттӕ, нӕ, мӕнӕн мӕ зӕрдӕ итӕ хъӕбӕр барохс кодтонцӕ. Фал уомӕй рахезгӕй нӕ туризми федӕн дӕумӕ гӕсгӕ чи нӕ хезуй? Куд ӕригон бичче, уотӕ дӕ гъудитӕ зӕгъӕ. Нур райдӕдтонцӕ проект Горная Дигория. Ма уомӕ гӕсгӕ исуодзӕй нӕ хонх дзӕвгарӕ дзӕвгарӕ рӕсугъддӕр в плане современного. Ма уойагъоммӕ ба мӕ бон ӕй зӕгъун, что уойагъоммӕ мах хонхи адтӕй берӕ бунӕттӕ, кӕцити туххӕй вообще дӕр адӕймаг нӕ зудта. Айдагъдӕр сӕ зудтонцӕ хонхи ка цӕруй, ечи хестӕртӕ. Ма куд загътон, уотемӕй хъӕбӕр дес кодтон ечи рӕсугъд бунӕттӕбӕл. Ма чиравдесӕн уӕхӕн си ес. Адӕм ку рбахонун хонхмӕ кенӕ любой рауӕнмӕ Иристони, уӕддӕр дес фӕккӕнунцӕ нӕ атмосферӕбӕл, нӕ рӕсугъддзийнадӕбӕл, алцӕбӕл дӕр. Айдагъ адӕмбӕл дӕр дес фӕккӕнунцӕ, куд хуарз ӕнцӕ ӕрбацӕугӕ адӕнӕн. Ма мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ туризми ес хъӕбӕр устур потенциал. Хуцау зӕгъӕд, дӕхе уарзондӕр бунат ба цӕхуӕн ӕй, тӕккӕ уарзондӕр бунат? Уарзондӕр бунат мин нӕййес уой туххӕн ӕма алли бунат дӕр ӕхе ӕрдиги рӕсугъд. Ӕвӕджи хӕзиндон, нӕ? Хуарз. Енур ксай, Азамат, кӕд ду спортбӕл ес роликтӕ, уӕддӕр ӕвӕджи туризми хабар дӕр ахсджиаг ӕй, нӕ? Зӕгъай, арӕх бафеппайӕн нечи гъуддаг ма нӕмӕ туристтӕ ку рбацӕуӕн дӕр горӕттӕй, уӕд арӕх нӕ хеерхӕфсӕн бунӕтти ка косуй, ечи адӕн ӕнхӕст хуарз цӕстӕй нӕ ракӕсунцӕ туристтӕмӕ, нӕ? Ой, чи хабари медӕгӕ берӕгъӕсчитӕ фӕууй. Дӕумӕ ба куд кӕсуй, ду дӕр ӕвӕджи ескӕми фӕууис уолӕфуни, ма ечи гъуддаги ба куд ӕй хабар дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕмӕ уотӕ кӕсуй, ма гъуама алли бунатӕн дӕр ӕхе закъӕнттӕ уа. Цидӕр бунӕттӕ ес, мӕнӕ хенур ку райсӕн кенӕ мечеть, кенӕ церковь. Ку бацӕуис, гъуама дӕ сӕрбӕл скӕнай кӕлмӕрзӕн. Да ӕндӕр гъуддӕгтӕ. Махӕн дӕр ес еуӕхӕн бунӕттӕ, кӕцитӕмӕ гъӕуй цӕун цидӕр закъӕнттӕмӕ гӕсгӕ. Ма мотӕ кӕсуй, ма гъуама мах бунӕттӕн дӕр еуӕхӕн цидӕр гъудидзийнӕдтӕ уа. Хо, хо, мадта. Ӕрмӕст гъуама уотӕ ма уа. Мӕнӕ зӕгъгӕ, неци син загътан. Ӕрбанӕмӕ цудӕнцӕ туристтӕ, неци син загътан. Ой фӕсте ба сӕбӕл цидӕр хо, цидӕртӕ сӕбӕл дзорӕн, мӕнӕ нӕмӕ сӕхе нӕ зонунцӕ, куд дарунцӕ. Етӕ ӕндӕр адӕм ӕнцӕ. Гъуама ӕлӕдӕрӕн, етӕ ӕндӕр адӕм ӕнцӕ, ӕндӕр хузи кӕсунцӕ аци цардмӕ. Ма си не гъуама рагацау зӕгъӕн. Рагацау си не ку зӕгъӕн, ма ма уӕддӕр ести уӕхӕн гъуддӕгтӕ ку цӕуонцӕ, удта син Удта ӕндӕр хузи дзордзиан. Азамат, мадта дӕумӕ гӕсгӕ, кӕд туризми кой скодтан федӕни куд уодзӕй хабар, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ цӕхуӕн спорт федӕни фӕууӕлахез уодзӕй небал, удта дӕ видеотӕ куд ӕнхус кӕнунцӕ спорти ирӕзти гъуддаги? Ну, фиццагидӕр куд хуӕздӕр кӕнунцӕ ирӕзти гъуддаги, е мах ӕвдесӕн спортӕй архайӕн куд хуарз ӕй. Ма ӕнӕнездзийнадӕн дӕр куд хуарз ӕй. Ма мӕ кӕсуй уӕхӕн видеороликтӕ, удта иннӕ кустӕг дӕр хуӕздӕр ку цӕуа, уӕд фулдӕр адӕм архайдзӕнцӕ спортӕй дӕр. Фиццаг фарста ба цӕхуӕн адтӕй ба ми рохи? Цума мӕ бафарстай? Цӕхуӕн спорт нурӕй ку цонан, уотемӕй гъӕбесӕй хуӕцун ӕма футбол нӕ Иристони етӕ нцӕ тӕккӕ парахатдӕр спорти хузтӕ. Дӕумӕ ба куд кӕсуй, федӕни цӕхуӕн спорт байзайдзӕй тӕккӕ уӕлдӕр? Ӕвӕдзи мин ӕрӕхдӕр еунӕг хузи зӕгъӕн, уой туххӕн ма дӕс анзи гъазтон мӕхуӕдӕг футболӕй. Ма мин ӕндӕр хузи нӕййес зӕгъӕн. Мӕ зӕрдӕ алкӕддӕр есуй футбол, футболбӕл, удта ӕз мӕхуӕдӕг дӕр алкӕддӕр ӕвӕдзи футболе хӕццӕ. Де ргом фулдӕр футболмӕ здахис. Федӕни ӕвӕдзи уӕ зӕрди ес нӕуӕгӕй ма байархайун, чидӕр нӕуӕг проект ӕргъуди кӕнун. Цубурӕй уӕ гъудитӕ, Марат, цӕудзӕнӕ ма Машукмӕ? Хуцауӕн табу, фӕндуй мӕ, цӕмӕй Ираф Медиа ӕгас Иристонбӕл дӕр распространиться скӕна ма айдагъ Ирафский район нӕ, фал ӕгас Иристони бунӕттӕ дӕр базононцӕ фӕсевӕд ма адӕм. Еумӕ гӕсгӕ. Еу бонтӕ скодтан ролик бӕхтӕ, зӕгъгӕ, очи памятники туххӕй. Ма мӕмӕ хъӕбӕр берӕ адӕн ниффинста, ӕхуӕнттӕ гъӕуй фулдӕр. Уой туххӕн ӕма неке зонуй. Бӕхтӕ ма бӕхтӕ, ма цӕй туххӕй ӕй, чи ӕй, уой ба неке зонуй. Эти ролик мы кӕми ес бакӕсӕн? Е ба ӕй уже ӕндӕр проект «Медиа Осетия». Е дӕр дӕу проект? Е дӕр мӕн проект. Федӕни ма гъӕуама фӕззина ӕвӕдзи «Медиа Кавказ», на? Ирафский район, Осетия, Кавказ. Ӕма уотӕ идарддӕр. Ка зонуй фӕсте Уӕрӕсе, фӕсарӕнтӕмӕ дӕр рахездзӕнӕ, Азамат, ду ба? Архайдзӕнӕ ма нӕуӕг гъудитӕ дӕмӕ ести? О, нӕуӕг гъудитӕ ес, фал нур фулдӕр ме ргом рахаттон, мӕнӕ нур кӕми косун, уомӕй ма нур SMM-агентстви хецау дӕн. Ма уой хӕццӕ бал косун. Нур ма хеутеме сабургай-сабургай нӕ министерство туризми, кенӕдта ӕндӕр министерствити ку бавдесун хуарздзийнӕдтӕ нӕмӕ ес туристӕн. Вот нӕмӕ сӕ бон ӕй бацӕун, зӕгъун ин, бавдесайтӕ, нин кӕнайтӕ дзӕбӕх рекламӕ, ма сӕмӕ фӕккӕсиан. Хуцау зӕгъӕд, Марат, Азамат, уӕ гъудитӕ уӕ къохи бафтуйӕнтӕ, мӕнмӕ уотӕ кӕсуй ма уӕ зӕрди ма ес берӕ хуарз гъуддӕгтӕ, уӕ сӕрти ба ес зундгин ӕма раст гъудитӕ. Ма ин сӕ Хуцау тагъд рӕстӕги уӕ къохи бафтуйун кӕнӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ пайда гъуддӕгтӕбӕл цӕфстайтӕ. Ма Хуцау исаразӕд. Арфӕ уин кӕнун ачи ке рбацудайтӕ. Еумӕйагӕй дзӕбӕх На телевизормӕ кӕсгути зӕрдӕбӕл дӕр ма еу хатт лӕуун кӕнун. На студий уазгутӕ адтӕнцӕ фӕсевӕдон форум Машуки уӕлахездзаутӕ Гъуцъунати Азамат ӕма Гоцелти Марат. Сумахӕн дӕр арфӕ кӕнун ачи изӕр ке адтайтӕ нӕ хӕццӕ, дзӕбӕх уотӕ ӕма нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.